Loron solok ba maluk sira hotu, Maromak nia rahun kmanek halibur ita, Maromak nia domin haburas nafatin ita-nia fiar. Maluk sira, hanesan semana kotuk ita ko'alia uitoan kona-ba espiritualidade Santa Madalena Canossa nian. Ohin ha'u hakarak fahe ho ita-boot sira vida espirituál Santa Josefina Bakhita. Josefina Bakhita populár iha mundu tomak. Josefina Bakhita mai ho ninia esperiénsia, ninia background ne'ebé oin seluk, ema Islam oan, nia konverte nia an liuhusi dalan naruk ida, hanesan atan, Bakhita ema saida ka, ema na'in sira hola nia, fa'an nia ba dala hitu, halo torturasoens oioin, maibé tanba nia fiar iha Maromak, bele hotu-hotu, buat hotu-hotu ninia vida ne'e sai realidade, i nia vida ohin loron sai hanesan modelu ida ba fiar sarani iha mundu rai-klaran. I nune'e mós ita haree katak mundu internasionál foti Madalena hanesan protetora ba vítima sira iha mundu tomak. Bakhita ita haree katak mai hosi background ne'ebé oin seluk, maibé labarik oan ida ne'ebé kontempla natureza, furak no kmanek, fitun, fulan, manu-oan sira, ita haree katak nia dehan iha ida ne'ebé kala na'in ba buat furak no kmanek sira-ne'e, iha ida ne'ebé mak sai duni ha'u-nia na'in. Basá nia la koñese Na'i Maromak. Hosi ne'e, ninia kontemplasaun iha terus no susar nia laran, torturasoens nia laran, moris mai iha Bakhita espiritualidade ida ne'ebé kle'an tebetebes. Tanba ne'e, nia bolu Maromak ha'u-nia patraun. Ho lian Véneto nian nia dehan ha'u-nia paron, katak ha'u-nia patraun. Maromak mak ha'u-nia patraun. Maromak mak natureza nia patraun. Hodi ne'e, book Bakhita nia fuan, hasoru madre Kanusiana sira iha Itália, ita haree hosi Darfur, Sudan, mai to'o Itália, tanba nia tuir ema, embaixadór Itália nian, hodi mai to'o Itália, tanba iha situasoens ne'ebé susar tebetebes. Embaixadór ne'e sosa Bakhita, lori Bakhita ba Itália. Ita haree katak ne'e, ita haree konfrontasaun ida ne'ebé ita dehan dezumanu, maibé dalan ita ema nian, ita la komprende saida mak Na'i Maromak halo ba ema ida-idak. Bakhita, nia la husik, nia la haree ninia terus, ninia susar, ema fa'an nia, torturasoens, hosi na'in ida, patraun ida ba patraun seluk. Bakhita haree ida-ne'e hanesan oportunidade atu koñese sé mak Maromak, i oinsá mak nia atu tuir Na'i Maromak nia dalan ida ne'ebé murak no kmanek liu. Entaun iha ne'e katak hahú ona iha insentivu Bakhita nia fuan atu haree de'it ba Maromak. Ne'e mak nia bolu ba ha'u-nia patraun. Jesus Kristu mak ninia patraun. Ne'e duni ita haree katak to'o nia halo, nia simu batizmu, nia sarani iha eskiu Venésia, norte Itália nian, i nia mós hakarak sai Kanusiana ida. Nia la'ós ema matenek, hakerek ka la hatene, lee mós la hatene. Maibé nia lee, hakerek, hatene mak domin Maromak nian. Katak nia vida espirituál ne'e, ida ne'ebé kle'an tebetebes, ida ne'ebé furak tebetebes, ida ne'ebé katak loron kalan nia buka haberan Na'i Maromak nia domin iha nia moris hanesan ema sarani, hanesan relijioza ida, hanesan Kanusiana ida, katak filha de caridade, serva dos pobres, ida ne'ebé loroloron buka dedika nia an iha vida orasaun, iha kontemplasaun no asaun. Bakhita nia la reza de'it, maibé nia reza, nia halo. Ita haree katak iha momentu sira ne'ebé sai mós momentu konflituál iha moris Bakhita nian ho irmán sira seluk. Tanba primeira vez, metan ida, feto ida metan, tama iha konventu, iha malae sira-nia leet, italianu sira-nia leet, nia sai madre, ema bolu nia moreta, katak metan. Maibé nia dehan ha'u metan, maibé ha'u midar. Ha'u metan, maibé ha'u-nia fuan mutin. Basá Jesus mak halo ha'u metan ne'e sai mutin, i ha'u-nia fiar, ha'u-nia domin ba Jesus, tanba nia hadomi ha'u. Entaun ita haree katak atividade ba ita-nia loroloron, la buat seluk. Orasaun i atu karitativa. Nia servisu mak ne'e nia suku, wainhira nia halo servisu nia suku, ninia, ita dehan katak unifikasaun servisu ho Na'i Maromak, Bakhita nunka husik. Entaun Bakhita ema ne'ebé kontemplativa, ema ne'ebé ativa, ema ne'ebé katak fiar-na'in, ema ne'ebé saran an ba Maromak iha terus no susar nia laran, halo Bakhita nia vida espirituál ne'e manas liu, metin liu, kle'an liu, la husik ba nia an de'it, maibé nia hanorin malae oan sira, italianu oan sira, nia hala'o servisu sira, serví sira, hodi dehan: Hadomi Jesus di'ak liu hadomi sasán. Entaun ita hadomi Maromak liu buat hotu-hotu. Entaun Bakhita katak nia halo desprendimentu ida ne'ebé espesiál, nia husik buat hotu-hotu hodi hadomi Maromak, iha nia kontemplasaun, nia orasaun, kontemplasaun no asaun. Tanba ne'e mak halo Bakhita nia vida espirituál ne'e sai kle'an liután, nia la haree ba nia terus no nia susar sira, ema baku nia, ema halo torturasoens oioin, ema fa'an nia husi na'in ida ba na'in seluk. Bakhita la haree ida-ne'e hanesan atan, hanesan kastigu Maromak nian, maibé nia dehan oportunidade. Tanba ne'e mak ema sira ne'ebé kaer nia ne'e mak tau Bakhita nia naran ne'e Bakhita katak ó sorte. Entaun naran ida-ne'e idéntika loos ho atitudes, karakter Santa Bakhita nian, iha nia moris loroloron nian. Ita haree katak nia vida espirituál ne'e transforma Bakhita. Se ita halo komparasaun, ita barak agresiva tebetebes. Tanba ita seidauk iha kontaktu ida ne'ebé íntimu ho Na'i Maromak, ita husik ita-nia an ne'e, Maromak konverte ita-nia an, ou husik ita-nia an ne'e, Maromak dehan katak halo sai kabeer, hanesan Bakhita nian, hodi konsentra de'it iha Maromak bele hotu-hotu, no ba di'ak ba maun-alin sira. Foin ita haree katak hosi ida-ne'e mós lori Bakhita deskobre liután atitude ida. Bakhita ne'e ema ida ne'ebé nonook, Bakhita ema ne'ebé harohan-na'in, Bakhita ema ne'ebé manas iha domin, manas iha karidade, hodi serví ema sira. I Bakhita kuandu liu, ema hotu-hotu bolu nia Madre Moreta. Katak ida ne'ebé atrativu tebetebes ba malae sira iha tempu ne'ebá, liuliu ba labarik sira, kuandu haree Bakhita halai ba hasoru, hakuak nia, ita haree katak foufoun kuandu malae oan sira haree metan ida-ne'e, sira bá lambe tiha nia liman, hanoin katak nia liman ne'e xokolate metan. Maibé nia dehan ha'u metan, ha'u-nia fuan mutin, tan Jesus hadomi ha'u. Entaun, ita haree katak hahalok vida espirituál Bakhita nian ne'e transforma nia an, ho kbiit Maromak Espíritu Santu nian, ho ninia mestra, nia edukadora, ninia inan, kompañeira Virgem das Dores, Inan Terus Na'in, hamutuk ho nia, halo Bakhita sai ema ne'ebé midar liután, mamar liután, nia haluha ninia terus, ninia susar sira, hodi serví de'it ba Maromak. Tanba nia vida ne'e maka'as, ne'e duni nia konfesór husu: Bakhita, se ó hasoru karik ema sira ne'ebé fa'an ó, baku ó ne'e, ó sei halo saida? Nia dehan, se ha'u hasoru karik sira, ha'u sei hakneak iha sira-nia ain, hodi re'i sira-nia ain, basá liuhosi sira ha'u hetan Na'i Maromak. Liuhosi sira ha'u sai sarani. Liuhosi sira ha'u sai oan-feto karidade, no kiak sira atan, katak FDSC, Filha de Caridade, Serva dos Pobres. Ne'ebé ita haree katak vida espirituál ne'e transforma ita-nia an. Vida espirituál ne'e la halo nia tau ódiu, maibé halo nia hatene fó no simu perdaun. Tanba ita haree katak iha ninia vida loroloron nian, iha buat oioin, iha liafuan to'os oioin, maibé Bakhita hamnasa de'it, nia hodi dehan: Ha'u ho ha'u-nia paron, ha'u ho ha'u-nia patraun, buat ida sei la susar ba ha'u. Ha'u ho ha'u-nia patraun, ema mundu nian sei la manán ha'u. Ita haree katak vida espirituál ida ne'ebé kle'an tebetebes iha Josefina Bakhita ninia moris, hodi halo nia sai ida ne'ebé midar nafatin ba Maromak, i ao mesmo tempo nia hetan kanonizasaun hosi Amu Papa São João Paulo II, ne'ebé halo Bakhita nia naran ne'e morin ba beibeik, la'ós tanba de'it sai altár ne'e foti hanesan santa ne'e, maibé ho ninia hahalok, ninia virtudes, ninia haraik-an, Bakhita sai naroman. Ne'ebé katak Bakhita ne'e la'ós ba ita sarani sira de'it, mas Bakhita ne'e ba mundu tomak. Ita haree iha nia rain Khartoum ne'ebá ne'e, Bakhita nia estátua boot iha rai Islam nian. Bakhita iha fatin hotu-hotu, maske kanosianu sira seidauk to'o, maibé ema koñese ona sé mak Bakhita. Ne'e tanba vida espirituál ida ne'ebé metin ho Maromak, kuandu ne'e Jesus dehan, molok ó to'o iha ne'ebá, ha'u iha ne'ebá ona. Ida-ne'e duni hakarak konvida maluk sira, katak vida santidade, vida espirituál ne'e ba ita hotu-hotu. Foin-sa'e sira, ki'ik ka boot, ferik ka katuas, na'i-ulun, na'i-ikun, katak vida espirituál importante tebetebes ba ita-nia moris. Ho vida espirituál ne'ebé metin, halo mudansa mós ba ita-nia hahalok. Ita ne'ebé dehan katak ha'u fiar iha Maromak bele hotu-hotu, la'ós ho liafuan de'it, maibé oinsá mak ita husik ita-nia an ne'e, Maromak ukun ita-nia an, ita nakloke ba Maromak Espíritu Santu atu transforma ita. Katak ekilíbriu ida presiza ita iha ita-nia moris loroloron nian. Vida servisu nian, vida orasaun, ou vida espirituál nian, selebrasoens eukarístikas, ita labele dehan katak ha'u lori ida-ne'e taka fali ida seluk. Ne'e labele. Tanba buat ida-idak iha nia fatin. Ne'e dehan katak ita mós buka atu fó tempu ba Na'i Maromak, maske uitoan, maibé tempu ida ne'ebé ho kualidade, tempu ida ne'ebé ho fiar, ho, saida ke, entuziazmu, hodi dehan katak Na'i, mai horik ho ha'u. Ida-ne'e mak Santa Bakhita, Santa Marlena halo iha sira-nia moris, nune'e mós hanesan ema santu no santu wa'in ne'ebé hafutar altár kreda nian, la'ós ho diskursu boboot, maibé ho atitudes, karáter, moris fiar sarani nian, halo ema sira-ne'e sai lakan nabilan, no mós halo sira sai atan Maromak nian loloos. Tanba ne'e maluk sira, kuandu de'it ita tama iha esperiénsia ida kle'an, ita-nia vida espirituál, ita-nia kontaktu ho Na'i Maromak, la presiza dehan katak oras ba oras. Wainhira ha'u halo daudaun servisu, ha'u-nia intensaun ne'e hamutuk ho Maromak. Hanesan Bakhita wainhira nia suku, nia halo bordadu mesak jeitu de'it, nia suku mesak didi'ak de'it, nia hasoru labarik sira mesak oioin de'it, maibé nia sempre bá ho fuan ida ne'ebé nakloke katak ha'u hasoru ha'u-nia patraun liuhusi ema sira-ne'e. Tanba ne'e mak ita haree katak Bakhita, ninia dedikasaun ba ema kiak sira, nia dedikasaun ba povu, ida ne'ebé la iha nia rohan. Ne'e duni ita haree katak iha Segunda Guerra Mundial, kuandu sidade hotu-hotu narahun, maibé konventu no igreja ida ne'ebé Bakhita nian tomak hela. Ne'e katak Bakhita halo buat ruma ona. Ne'e duni maluk sira, ha'u konvida ita-boot sira mai banati tuir lala'ok Santa Bakhita nian, hodi moris di'ak ita-nia fiar iha tempu susar, tempu solok nian. Ita haree tempu pandemia nian ne'e, keta haluha reza netik Glória tolu, ho intersesaun Santa Bakhita nian, hodi husu isin rahun kmanek no isin kmaan ba ema hotu-hotu, atu hamutuk ho Bakhita iha Kristu Jesus, Virjen Maria ita Inan, hadook ita hosi coronavírus.